Pathian thu thiangtho mun ni simlat ka ut a. A masa in, Chanchinpha Mathai zik bung 1-na, châng 25b ti ti ve, a bawn le sim suak lo in, a tawp lam chau hi hung sim ding ka hi. Mathai zik bung 1 châng 25 tawp lam ah hin, chuleh a min in Jesu a sak tai, ti hi. A panina dingin, Chanchinpha Luka zik bung 10, châng 38 ah kipat 42 kikâl, Martha leh Marite unau Jesu'n a vena. Chuleh a chiau a, khua pakhat a lût a, zia tak ah chun Martha kiti numei pakhat in a in ah a la ko lût a. Ama chun suapi numei pakhat Mari kiti chu a nei a. Zia nu chu Jesu kengbul ah kichun a thugen a ngaitha. Martha vang chu tawi lunglet in a buai ma ma a, tichun a kiang in a hung a, Lalpa, ka suapinu hin nêk leh châk bawl ding ah ei ngansia ziang hi la awi a hem? Ei kithuapi dingin hun sawl tan la, a ti. Jesu chun, Martha, Martha, thil tam tak la ngaitua a buai la hi. Thil khat bep a poimaw hi. Mari'n zia chanpha chu a têl a, zia chu lâkpiak ding ahi puai, ti'n a dawnhu a. Thil khat bep a poimaw hi, ti hi tu zan hun ah ka hung thuchak uap chu ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i simlat i chan chiat ua dingin mal ei sawmpi khen la. Tu sawng hi Christmas a hung nai ta. Ka lungthim ah zia hun lawipate'n ei vak piak ua kha, lungthim ah kilang, thugen ding ah ka kisingsakna lungthim ah kilang, a hung kilang pen chu Jesu la nei ta em? La sungkuan uh dam nam ti hi, sungkuan lam pang kha nasa tak in tu sawng ah hin lungthim in a um a. Ziak ah chun, lawipate'n le vak gen uh leh, nungâk Mary hi ka hung pui a, dan a sak kha chu kochuamte kipawlkhopna ah a sak ahi ta. Tu hi i thupi hi pangkhawm ding ah kisa ka hi ziak un, ama'n zia la hi damsung hun chomcha hin, zia hi i poimaw pen uh hi. Jesu la nei tam, la sungkuan uh dam nam ti hi ei hung sakpiak dingin vak ko zom kit phot hi ti ve. Damsung hun chomcha hin, zia hi a poimaw pen. Jesu la nei ta em? La inkuan a dam em? Muanna la chan theina'n, nang le la inkuante hukdamna long a puilut in hin. Khristian sungkuan Lalpa chênnate chu kumkhua'n ling talo ding, a chuai ngai pua e. Suanpi a kisa in, a kiling ngai puai. Kumtuang in humbit hi zing in a, Khrista hung suan mai in, thil dang a ngai pua e. Limna la hawlte chu hung bei kit mai in a, bulak hun lang bei ta, kei la hukdam hilo, ti a, thafa ni a tung ma lopina chang ta hen. Pathian ma-âng kun hitiu. Aw Lalpa, ka biak uh Pathian, nangma nei namte ka hiu hi man tam ka sau la keng bul in kipâk thu ka gen uh hi. Zia Kângvai khua hi front line ahi. Mi tam takte'n a min mai ahinle a dipdapna mun uh ahi. Himaleh le nangma pawlna mun nuam tak a lei siampiakna lai a la keng bul in kipâk thu ka gen uh hi. Himaleh Lalpa, la mite ka mangthai mai uh la phal pua. La khut hat in, la khut pêk lopi in lei hum ahi ti ka het ziak un la keng bul ah kipâk thu ka gen uh hi. Ka gam uh ei venbit piak ding ah kipia ka tangvalteu, ka nuteu, mi tawmngaite haw zosia ziakin le la min ka hung chawihoi thak kit uh ahi. Tuni hin le lungthim thawmhauna nei kei lo in, thamuang tak in Christmas mang dingin ka kisingsau ahi. Aw Lalpa Pathian, bangkim hi thei chun, Lalpa ka program uh hi malei sawmpiak inla, zia mun ahi nangma chawihoina Christmas lopi tak ah lop ahi a, ginglo mite'n le zia thawm ahi malsawmna don theina ding un la khut in ka hung kivopsak uh ahi. Tu zan hun ah la thu ka sim lat uh leh ka holimna ding uh hin ka kiang un thu gen zom lechin ti in, la malsawmna chan kinêm in ka Lalpau doi tak Jesu min ka niu hi. Amen. I ti gual in Kângvai mun hi mi khenkhatte vang chun phâk ngam didan ahi sap lo ahi. Hung suk ua, i tak ahi sepaite'n a vak tin deu vang uh ahile, kile kit mai pawl le um sek ahi. Huti lak ah chu a mun ka hung lut ua ahileh, Christmas cheimawi, Christmas a la tung kei tai lam ah hin, ka muna lam lam Christmas a hung hileh, i Pathian thusim masak uh kha, a min in Jesu a sa tai ti hi a hung pian belap a, ka hung kisingsakna kha neukhat hung kibelap didan ahi. A sawt deu kha kai le le, kihethiam hitin un. Tuni Kângvai front line ah um Pathian kochuamte, chuleh volunteerte, tangvalte haw, Pathian bekhawmte haw zosia, numei chapang la le tak un i Lalpau Jesu min in chibai ka hung bûk masa hi. Pathian chawihoina lai vak ngaithâk uh khan, Jesu la nei ta em? Damsung hun chomcha i nei sung ua ding ah, zia hi a poimaw hi, Jesu la nei tam, ti ahi. Jesu la nei tam? La sungkuan ua dam nam? Maw, eu vak kikuaisawm tiam tiu i tun ta khun a hin, ti hi ka lungthim ah a lat dan chu hi. Pathian thu i vak sim lat uh a masa khan, Mari leh Joseph kha nupa'n dingin a la kihual uh ahi. Himaleh a kichên masang un Thagau Thiangtho in Mari chu nau a vopsak tai, ti kha hi. Joseph in le khen a gua, ahiziakin Thagau Thiangtho in counselling a la bawl man a, tichun, buaina umlo in, a kichêng in a um tau ahi. Hilele, a Bible kha et leh, nau a pian masang sia a luppi puai ti kha kimu hi. Tichun, nau a hung nei ua, a min dingin Jesu a sa tai. Jesu ti kha naupangte haw'n a meaning a he diam u aw? Hukdampa tina hi. Immanuel tite ahiloleh a min chu mak lemguattu Pathian, hat kumtuangpa, lemna lal ti haw leh, a min a zat a zat Pathian min hi, Jehovah tite, Elohim tite leh dang dang gen dia um hi. Hilele zia haw zosia lak ah, min lak lak ah min chungnung pen chu Jesu, hukdampa i nei uh hi, i vangphatnau ahi ahi. Ei hukdam, Elohim ti khan hukdam kha kawk kha lo maw le. Ahiloleh Jehovah ti khan le hukdampa hina kha kawk kha lo. Jesu ti hi eu â ding ah malsawmna lopi tak mai ahi chu. Hi chu eu â dingin nausen a hung piang a, a min in Jesu a sau a, ei hukdam di mawng mawng ah hung ahi. Hukdam ti hi ei ve, Khristian i hilawnau le bang dang ziak ei dang e, revival i tup ziak le ei pu a, pi pen chu hukdam i nuam u ahi chu. Hukdam, i gitlo saltannau kipat ah hukdam i nuam u ziak ah chu Khristian i hiu ahi. Ziak ah chun tuni hin i poimaw ta pen un chu, hukdam la hi tam, Jesu la nei ta em, la sungkuan uh kha dam em? Tuni front line ka hung tun leh, ei su kipâk ma ma ziang chu naupangte hi tak khu cheimawina lak ah khun a kichiam ua, lim ka kilau a, a nuam ma ma ziang, bur nang hung tun khop ma kha hun nuam tak ka la mang u ahi. Ka vak et leh front line ahi lam ka hemil kei zing. Keu Lamka lam ah office haw le chei ngam talo kau chu. Dan leh kichei leh mi lungthim dik pua kha na e. Tukum chu chei dam ahi tiu ka tiu office le, ti hi pâksak ngam lo. Front line ah Christmas a la tung hi ka ti, nuam a sa ka sa ing kai chu. A chei chu ki ut ahi chu le le kua hem khat in amau hin Christmas lam chau a ur ua front line lam a hemil ui ei ti kha nau kiti kilau ahi chu. Zia lam ah hi revival a la tung a, Lalpa lopina chang hen la. Damsung chomcha bep ah hin dotna poimaw pen i kidot ding uh khat hung dong ti ti leh, Jesu la nei ta em ti hi dotna poimaw pen chu hina ka ti ahi chu. Jesu i nei leh i neilo kilatna chu khoi tak ah i mu di? I insung uh a dam em ti ahi. I insung uh a damlo leh chu Jesu ka nei ti in pulpit a hem mipi lak in kipuang puang hing lang, lam lam hing lang, thagau ka chang hi ti le hen le, i insung uh a dam theilo lai chan chu i insung uh hi Jesu hi a lawihoi pua hi nei. Zia chun Jesu la nei ta em ti hi tu zan hun ah i kikuaison chiat ding un i kidoisak uh ahi. A le, Kângvai khua hi thil special ka mu. Kei le a kochuam zawng in chu ka hung zek zek a, kochuam biakin lam in program a kimang sek a, a khawtâng zawng ah hin khatvei la lak uh ka hung pawl patna hi nuam ka sa. Kochuam ti le um lo maw. Pentecost ni kha bang a, thagau ah mun khat ah i vak kipawl khawm u, pau zat chuam chuam bang le i vak kipawl u cha kha a man tam a, Lalpa lopina chang thak kit hen la. Kângvai khua hi kisak theipi a umna point bangzat hem vak gen phot ka i. Nang u hetsa chiat. Pakhatna ka het dan ah, drama pawt tamna pen khua hi Pa Soithawmlawi dam lai a kha, Ka Rickshaw hi Sakol Kâng Tarai ti haw, ti haw le high school kai lai vel ah ka limpi ma ma ziang u. Bahem awn khat ahi vak chuandokna thei khat a um leh Ka Rickshaw hi kipan chet chet ziang sek. Drama pawt tamna pen. A zaw in hun chawm khat a hung chia, film pawt tamna pen hi kit ahi. Film siamdok tam pen, a pen ngawn hi nau. A dang pakhat kit ka het chu, i lak a ding ah chu thagau chan tamna pen hina kha ti chu Kângvai hi. A dik di aw. Ahileh, zia Sadar Hills lam haw khun nang keu lam ka chang tam zaw ti diam u la ka he pua. Kei het phâk tiang ah chu thagau pawlna i kochuam uh khenkhat hung kikhen zâk khawlaw kha le thagau za lei ve. Thagau in ei bawl u leh i dawm thiam pua mai mai u i kikhen khawlaw ahi kha. Kua hem khat in ei hung khet zâk hilo ahi. Pathian thagau chang pawl leh chang theilo deu pawl, det tak a ding pawl tawh, a lam pawl a hung kikhen mai mai ziak a kikhen mai mai hiu ahi. Tu'hin chu kua kochuam in le i hethiam tau a, Pathian thagau welcome dan i he tau a. Lalpa jal in i kipumkhat kit thei tau hi. A ban kit ah chu Meiteite tawh chêng nai pen, Meitei pau thiam pen dingin ka gingcha nang uh khawte hi. Khaw lopi tak mai ah, kochuam ti le khen chuam umlo ah, a lom ah kipawlkhawm ah hun ka vak chan kha man tam ka sa, a pen hina chen kha ka vak gendok masak ahi. A leh, a ban ah ka gen kit nop chu Jesu nei a phat dan ti ahi. Jesu nei hi a phat a pen ahi, tun tak hi sawt gen gual lo ka hi aw, chomchang zo ziang ding ka hi. Jesu nei hi a pha hi. Bang maw phatna? A khatna sungkuan a sudam ahi. Jesu la nei ta em, la sungkuan uh dam em, a kizom ziang ei ve. Jesu i neilo ziak ua i sungkuan uh kha liam mai mai sek ahi chu. I nupa'n kâl haw kha maw, tua tangvalte haw hile, single a hung umte haw'n le, vak nung thil tiam u la, nung lam u la, in lam u kha, la sungkuan uh kha dam tak tak nam? Vak nung thil leu chin, ka in lam u kha ka sungkuan uh hi. Khenkhat chu kei chapa pa khu le, volunteer hung duty sek a, zia vel khoi tak tak a hem a hin, duty in hung pang sek. Khenkhat hi a tawm a tawm ngai chu kipâk um. Hilele i sungkuan uh hi dam en lang, a zaw leh a khawk leh le front line ah ki um en lang, a zaw leh le a sung lam le a kilut thei a khawk puai maw. Jesu hi nei masa i tin un, a zaw leh a ban chu bang nai leh le sêm i tiu ti ka ngaitua dan chu ahi. Ka chate haw le ka pauchap piakna ka lunggel poimaw pen chu, kham nei hen ti le doisak. Hilele, kham a nei uh, officer khat hung zikdok, a va join leh Kolgam ah khamthei hung bawl a hung thi di hitaleh la lungdam di ka ti leh, ut kit talo maw. Kham mu zo lo hen la, in a kei tawh um leng un le pha zaw di aw ti kha um zel ahi chu. Duty hile a lau um pen ei diak puai. Duty lo haw le thi thi ziang ahiu maw. Front line lo haw thi tam zaw ahi tu sawm ahi maw. Front line hi lau um pen le hi diak puai. Himaleh, a poimaw chu Jesu la nei ta em? Jesu i neilo leh chu, zia hi a poimaw ta pen in ngai phot hi tiu. Jesu la nei ta em? Sungkuan dam tak in, thamuang tak in, nang tak ah i la um leh, maw, i tangvalte haw le, in lam ah la nu leh la pa le lungmuang tak in kimutua talo di leu chun le a lung ua muang diam ti kha question ahi. In lam ah i chate haw chu front line ah um tawh, Delhi i koi u le, a lau um dan leh lau um lo dan kibang vek ahi. Thi theina ngawn cha hi. Himaleh, i thamuanpi ding uh chu Jesu a nei nam ti buaipi tiu. Jesu la nei ta em, la sungkuan uh dam em ti hi, ka thinlung sukha thak ma ma lai zia ka tun tak ahi, Mary hin ei sakpiak ahi. Ama hile ka kipâk ma ma a, ka vak chial leh a hung lemchâng a, ti hin, ei hung zui a, ama chung le kipâk thu ka vak gen ahi. Chun, Jesu nei phat dan chu a panina chu kipâkna thuguk ahi, a ti kha aw, la phuaktu khan maw. Jesu nei kipâkna thuguk ahi ahi. A ban kit ah chun, i thagau uh muanna ei pia a ti kha aw. A zaw leh, Jesu nei hi chitna bul ahi a ti kit a. A zaw leh, Jesu nei hi hauna bukim, mipilte'n a het zaw lo uh, a nei zaw lo uh ahi. Mipilte'n a hetthiam lo uh, mihaute'n a nei zaw lo uh ahi. A thupi e, Jesu nei chu. Thil man tam ei ve. Hilele nang leh kei in a man i piak le ngai kei lo a, Lalpa'n a thawn ah hukdampa ei pia, Lalpa chu lopina chang hen aw. A nei sate cheng chu kipâk a um zing a. a nei nailo la um uh em? ti hi tu zan hun ei question ahi. Jesu i nei nâk leh chu bangkim hi a free a tai. Bangkim hi i ma-âng ah hin a ready a tai. I nop leh le gâldo a kuan hiti, i nop leh le Pathian thu gen hiti, bang hile hen le Jesu i nei nâk leh a phai tai. A bulpi sudik hitiu ti hi tu zan hun a hin Pathian mite haw ka hung chial nuam. Ahinla, Jesu la nei la neilo vak kicheck ti le, maw le, kicheck haksa thim e. Ka lawipa khat, evangelist khat hin revival tundan, khaw khat ah revival tundan thu ka dot leh, revival hung kipat dan bangti gual in a um e ka ti leh, a revival dan chu, kei meeting chairman ka hina ti chu. Meeting chairman khan Pathian thu ka sim ah Ephesa a kha, a revival Bible châng le hi kei lo, Pathian gâlthuam bukim ti kha ka sim in a ti chu. Zia chu, hukdamna lukhuk chu khuk unla ti kha ka sim in, ka sim zaw chu, la luchang uh kha vak khoi tiam u, hukdamna lukhuk la khuk nau em ka ti leh, pating khat hi hung puk tha ziang a ti chu. Vainung ah a testimony a genna chun, hukdamna lukhuk neilo ka hi ka hung kihedok a, a ti. A kap zak a, zia kipat chu revival chu kipan hi ziang. Kuama pang zo talo. Tichun a khawzang un a pêk tha ziang u. Zia hung kipat dan chu ka dot leh, hukdamna lukhuk a vak khoi leh a umlo phat a hung puk tha hi chu la. Tunin le kochuamte haw, Pathian mite haw, tu zan hun in ka hung chial nop chu, Jesu hi nei tak tak in la kihe em? La thawm hau leh tu zan ahi, crusade khel khel le ngai puai, Lalpa ma hung zuan a, Lalpa'n hung malsawm ding ahi. Lalpa, Jesu nang neilo lai ka hi hi, hukdam lo lai ka hi hi la ti leh, Lal Jesu kengbul hung zuan ta, Lalpa'n a hukdamna chu a thawn a nang â ding a koisa hi, hung pe mai ding ahi. Zia hukdamna lopi chu chang a, i chan tak uh leh chu, a ban chu pilot le khawk puai, navy le khawk puai maw, bang na sêm le hen le khawk puai ti hi ka ngaituana lungthim a lat dan chu hi. A le, i Bible simna nunung lam uh kha vak lût phei tiam hitiu le. Martha kha a buai ziang, Hotupa, ka naunu hi ei kithuapi le ei kithuapi lo, nang le nopmaw sa lo le, hung sawlpiak tang ua, ti chu. Jesu kha ka vak kichan leh kei leng, ai mu chu la Mari, nang le la mawk chu chu lo kithuapi, ti mai awm tak maw le. Mi khawnak lam ah Pakai a dam lai kha, ama khan gen leh zang thei ka sa. Pakai thugen kha kei ngai nuam kai chu. Ama pat a theology thak khat ka mudok chu, Jesu hi tangval, kochuamte nungak, zia lekha thot uh, a ti leh, theology thak khat ka mudok ahi a ti. Hoi kha ka sa ma ma ziang a, hilchetna chomkim talo ziang kha maw. A kichian ka sa. A le, i tak ah hin thil pakhat bep a poimaw hi. Mari'n chanpha a chan hi sukbuai ding ei puai. Lalpa'n a thu malsawm thak kit hen aw. Mari'n chanpha la kichan khâk a, nang a buai lam in la pang a, vangsia lai mai. Ama cha hi a vangpha hi. Zia hukdamna thu hi a buaipi a, zia chanpha chu a kichan a, mi vangpha hi. Dan tak leh, a vangsia pawl khawvel a um lai chu ha ha pan tho ei ve. Hilele, gawtmun a hung thi pha, gawtmun a hung zuan kha pal a, a vangsia pawl ei pan khâk diu lau a um ahi. Zia chun a ha ha pan tho ngal in chanpha chan lo khâk di lau a um a, Jesu la nei ta em ti hi ka hung dot ahi. Jesu'n bang a ti gen maw? Thil khat bep a poimaw hi. Zia chu Mari in a têl khai a ti chu. Jesu kengbul ah lungawi tak ah a um cha khan, Jesu kipat ah malsawmna don gua a, ama kipat ah hukdamna chan nuam a, a kam ah thupawt kha khat le va thalo ding ah la val zo ziang Mari kha mi vangpha hi chu. Tuzan hun ah hin Mari chanpha kha ei un i têl kha vem? Tuni Kângvai khawpi hin i poimaw uh a li siam di leu hen tam in a ka ti e. I poimaw li siu, VCte hi ki, DC hem khat kihi hen la, kei bang hi DC kihi hen la, ki hung tawh hen la, la poimaw li siu siam tiam uh kiti leh chu, chairmante, secretaryte'n a li siu siam ding uh ka mitthai hi kitiang ziang hi chu. I poimaw chu i genkhop leh tam a tam ei ve. Tu'le insung kuan hin le i poimaw i tian uh leh, pa law chu chawk zaw disan hilo ahi. Poimaw hi tam talua hi. Himaleh, Jesu'n vang chu zia zosia chu la poimaw ui tilo e, thil khat bep a poimaw hi ti chu. Zia cha kha ngaitua tiam u, a kikhiak dan chu. 1997 i gam buai masak ua kha, kei le a victim lawi khat ka hi zia lai kha. Tu chung ahi Pathian lungsiatna'n Lamka ki um le, in hâlte'n hung hâl tung pua a, zia lai kha ka in uh kihâl a chu. Zia lai ah thu lopi tak mai professor khat in a gen chu, tu hi i mamaw thil pathum a um hi ti chu, a chang ngawncha pathum a um in, khatna anchang, nina meichang, a thumna lungchang a ti. Anchang, meichang, lungchang. I cheng chu i nei u leh gâl zo di hiu a ti chu, professor khat thugen ka ngaithâk ahi chu. A hoi e. Kum 1997 ahi kha maw. Tu hi kum 2024 hi bang maw lei poimaw tak uh? Kipumkhatna. Hilo hem maw? Anchang le dan dan a um hi. Supply le hung sek maw. Bangti ti hem hung supply u. Keihaw lawi in kihâl kha kuan le anchang le ei pe kha sam a. Tu chu anchang le hung hawm ua, dal di le hawm ua, a thau di le hawm nalai u. A sum hi le hawpu khat ahi diam le ka he puai. Tangphaite'n le in 400 val kisa tai chu. Theitawp kisua chiat ahi kua ma ma hin maw. Frontline hile bangzat ve hem chu pan ka hung la veu ahi. Zia tak hin a ne kha chet em chu ka he diak pua. A hop dan a hin bang gual gual hem ka he sek pua. A sa sel zawngte le ka hung pan ka hung la veu ahi. Kochuam lam in le. A le, ka gen nop zawk chu i kipumkhat theilo kha, 2023, 24 gâl ahi chu, anchang meichang leh lungchang sâng ah le poimaw zaw chu kipumkhat hi hi di dan in ka ngaitua. Zia sâng ah chule poimaw zaw nalai chu Jesu la nei ta em ti ahi. Thil pakhat bep a poimaw hi, Jesu i neilo ua leh kipumkhat leu hen le, Jesu panglo ah gawtmun zot tho tho dei leh chu kâna lo nalai bawn dei. Separate administration nei a gawtmun i zot sâng un le, Jesu i nei leu hen a poimaw masa hi. A zaw tak leh separate chule hawl hi tiu. Jesu hi nei gua hi tiu ti hi tuni hin ka hung chial nuam ma ma hi. Buai hun lai hi, kido lai hi, gâl lai hi, pan chu i lâk deu ma ngai hi. Nute haw le ni khin sin a pan ziang hun le um kha la maw. Assam Riflete pawt di kuan vel a kha, awl cha bawl lo leu. A dan khat to leh Meitei nupite kha la hung copy kha diam u ti kha ka la lau thawng thim a. Hilele, zia em kha chu la copy dok puanau a chu la pannau kha a nasai, a lopi ahi. Ha, pan ai pan di mau ahi. 97 nung deu mau hung tam a khan, thingtâng a khu Pathian thugen a ka vâkna'n, Assam Rifle camp khat ka haw leh camp a CO pa chun ei ko lût a office a, ei holimpi a. Ei holimpina thu chu mautam thu e, kei chun huphul thim ten ziang bang bep siau a gen gua di aw ka ti leng, mautam hile e ti i, kochuamte'n bang la ti kisingsak um ti. Hileu gen ziang di le kinei mang lo kha. E pu, thei kham kham in relief fund te haw ka siam un, zia haw chu ka panlâknau chu ahi mai. La relief fund chu la bangma zat tak hi pua'n tin, a kisingsa lo tuk la hiu chu. Ei leh ei i kisingsak a, i panlâk lo leh hi thei di. Keu camp sung hi en tang, a têk insawng chung kha ei kalpi a ka vak et vêl ngut u leh, sap thei hi a dim a la phu ai chu. Zia haw hi hung a du hung um tak leh nupi haw'n lo intin zuak intin a ga tak leh a tui kilan tin sum suak di. Zia haw gual ahi panlâk dan khat scheme la siam ding uh ahi. A ti ei la tilkho ahi chu. A kol sepai sap khat in eu thingtâng lamte ei la khawksak ma ma kha ka ngaitua leh lopi ka sa. Tuanthu pakhat ei la gen khum a. Pawsal khat hi thialkâl khat ah hin tuilian in a khankhum ah a tâng ta. A pauchap chap ziang a, Aw Lalpa, ei hukdok in, a ti a pauchap chap ziang leh, ni khat chu long khat a hung in, hung ua, hung chuang ua, zia hin, a ti leh, ut lo ahi chu. Kei Pathian kiang ah ka pauchap hi, Pathian in hung hukdok de, a ti a nga, long chia zo ta. A kit ah chu long hilo pum kisiam kawm, gua kikân lom, thingtâng mu kha lo haw'n hek pu get in la pum kiti chu maw. Gua hi a phêk in a tawl u. Zia chu hung kit in, hung hung a, zia nang hung pui di ka e, a ti leh ut lo. A thumveina chu pawsal khat in gopum khat a zak zia hung zap a, zia hung a, hung pawkai thei di ka e, a ti leh le ut diak lo. Pathian in hung hukdok dai, a ti. Pang. A tawp ah chun bang a ti ta? Kuama dang hung kit ta pua. Phat ah chu Pathian kiang ah, zia zat vei hi ka pauchap ah, an ngawl ah ka pauchap ah, bang ti ei dawng lo lem ti leh, nang pui dingin mi pathum ka hung sawl a, long ka sawl leh la pom pua, pum ka sawl leh la pom pua, mi pakhat ama ngawn ah ka hung sawl leh la pom diak pua, nang chu panpitu ding um talo ahi, ti khan la um mai ding a tai, a ti ti chu. Zia chu eu le eu le pan i lâk mau ngai ahi ka ti ahi chu. Nute'n pan la lâk haw kha le a dik ahi. I tangvalte uan le pan a lâk uh hi a dik ahi. Ahi zing lai a hin Jesu la nei ta em ti hi tawh kop hi tiu ka ti ahi chu. Pan la dim a ahiu. A tawpna ka gen nop chu, Jesu nei hi i poimaw pen uh hi lam hemil kha sek ua. Lekha thiam, professor a tiu haw hi, college ah zilsaktu lak ah le a lian lam haw hi professor a ti sek veu maw. Lekha thiam tak professor khat hi a um a, research a bawlna chun a vak zin ahileh kuang ah chut a hung ngai ta. Kuangpu chun, zia tak ah chun chia ti aw ti leh, aw le ti, chu tawl hi ziang. Kuang ah chut kawm ah chu kuangpupa chu musit deu tak ah in a va khopi a. Kuangpupa, lekha bangchan la sim em? He pu, lekha ka sim lo ziak ah kuang ka tawl a lam, lekha thiam lo ka hi. A leh bangma, bangchan mawngmawng la zil em ti, bangmachan ka zil puai. Theology lam la zil e, zil lo. Philosophy la zil e, zil lo. Zoology la zil. Lekha thiamna na chun a logy lam ngawn cha kha dot le, he pu, bangma helo ka hi. A leh khut til lo, lawm a mong cha khat le zil lo lei le chu, dam man le um lo a lam e. A thisa tup la hi hi, a ti musit ma ma ziang ahi chu. Ahileh ti chu hun chawm khat kuang a vak kitawl ui leh, kawlmong ah hin meivom a hung kilang ta e. Lawngpu'n he chet ziang, he pu e ti khu, bang maw, zia meivom khu a umdan khaw dik puai. Hung nai ding ahi, hung hat ding ahi. I vang a siat leh i kuang hi hung mut lip thei dinmun in a ding a. Gua hung zu intin, thi gopi hung hang intin, i kuang hi hung mut khup thei ahi. Tui zap la thiam na, a ti le, hoi lak professor tui zap theilo a la hi ta i. A mai dup kut kut zing ta i. Aw, zia hun ah kha maw, theology in umzia nei talo, philosophy in le umzia nei talo, meithal meichang anchang haw'n le umzia nei talo. Thil pakhat chau poimaw hi, Jesu la nei ta em? La sungkuan uh dam nam ti hi tu zing in question hi ngai poimaw hi ti. Thil dang zosia lâk di umlo ahi hun tak leh, gâlphual a meichang in ei khâk a, thi ding dinmun a i din tak leh le, poimawna lai Lal Jesu la nei ta em ti hi hi zing ahi. Tuni hin Jesu i nei phot ta leh thil dang zosia hi chu um kit leh le ahi thei ahi. A masapen Jesu hi buaipi dingin i kichial uhi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim lat uh, i holimnateu i chan chiat uh a dingin mal ei sawmpiak ta hen la.